NATO, Kreml teşviqatınıñ belli mevzularından biri. Moskvada Şimaliy Atlantik alyansı tecavuziy dep adlandırıp, anda kirgenler mustaqilligini coyacağınen qorqutalar. Aynı zamanda Ukraina NATO yönelişini Anayasada pekitti. UATV mühbiri Anna Romanovskaya alyans aqqında mifler ve faktlarnı ögrendi. Real Ukraine tsiklini devam etemiz. Bitaraflıq, Ukraina içün telükesizlik kefaletidir, NATO, agressiv imperialistik blok. Bu, Şimaliy Atlantik alyans aqqında eñ çoq tarqalğan mifler, şimdi ise olar fakt oldı. NATO is a collective defense organization. Memleket milliy telükesizlik sıñırlarını seçe bile, olardan biri bitaraflıq olması mümkün, amma bitaraflıq da telükesizlikniñ kefaleti degil. NATOda azalıqnı zorlap qabul ettirmek imkânsız, çünki alyansqa qoşulmaq içün devlet telükesizlik ve mudafaa saalarında bir sıra islâatlar keçirip, NATO standartlarına uyğunlaşmaq kerek. Alyansnıñ maqsadı, ücüm degil de, qoruv. NATO has a so-called open door policy. NATO, bu kollektiv mudafaa teşkilâtı. Bu añlam Vaşington añlaşmasınıñ beşinci maddesine esaslana. Anda aytılğanına köre, ortaqlardan birine ücüm etüv, er keske ücüm etüv demektir. Onıñ içün, eger memleket NATO ortağı olmağa qarar alsa, o, ortaqları ve alyansnı qorumağa mecburiyetlene. Alyans çalışmasınıñ 70 yılı içinde 29 memleket rey berüv aqqınen faydalandı. Varşava añlaşmasınıñ on üçünci maddesine köre, NATO azalarınıñ teşkilâttan çıqmağa aqqı olsa da, 29 memleketten iç birisi teşkilâttan çıqmadı. Every member state follows its own national legislation. NATO açıq qapılar siyasetine esaslana, bu da 1949 senesinden çalışqan Alyans kenişletilmesi siyasetidir. Vaşington añlaşmasınıñ onuncı maddesine köre, er bir Avropa memleketi regionnıñ telükesizligi ve inkişafına isse qoşa bilse, demek o, Alyansqa da qoşula bile. Eñ belli miflerden biri, Ukraina NATO azası olsa, mustaqilligini coyacaq. Memleket de, NATOnıñ ordusı içün bir arbiy turaq olacaq. Amma bu mifni de Alyansnıñ statusı yoq ete. NATO, halqara teşkilât ve onıñ memleket içinde qararlar alınmasında iştirak etmege iç bir aqqı yoq. In case we do have a military operation. Alyansnıñ er bir memleketi milliy qanunlarğa esaslana ve, misal olaraq, NATO missiyasınıñ destegine ordu yibere bile. Amma bu, BMT ya da başqa halqara teşkilâtlarda alışqın şeyler. Arbiy bazalar aqqında aytsaq, olar Alyans azalarınıñ territoriyalarında yerleşe bileler. Amma buña memleketniñ razılığı kerek. Sıñırlarğa baqmadan, arbiy bazalarımız arbiy operatsiyalar keçken yerlerde yerleşe. Meselâ, Kosovo ve Afganistanda. Daa bir belli mif, Ukraina arbiyleri NATO missiyalarında qurban olacaq. Alyansnıñ er bir azası arbiy operatsiyada iştirak etüvi boyunca qararlarnı özü çıqara. Bundan ğayrı, NATOda bütün qararlar birlikte çıqarıla. Eger bir memleket razı olmasa, qarar alınmaycaq. Eger arbiy areketlerimiz olsa, Alyans azalarından yardım soraymız ve er bir bölüm qaysı arbiy operatsiyalarda iştirak etecegi memleketten bağlıdır. Bütün bu şeyler qanunlarğa köre yapıla. NATO azalarınıñ iç biri ordu kirsetmemesi ya da çıqarılması boyunca emirler berip olamay. Ukraina NATOğa kirse, bütün büceti teşkilât ihtiyacları masraf etecegi aqqında mif de pek qolay red etile. NATO tarafı, eñ yahşı mudafaa masrafı memleketniñ umumiy içki mahsulatından eki fayıznı teşkil etmek kerekligini bildire. Bizim saifemizde er vaqıt statistika neşir etile, anda er bir memleket mudafaağa ne qadar para masraf etkeni kösterile. Öyle baqsaq, NATO memleketleriniñ çoqusında masraflar eki fayızğa bile yetmey. 2019 senesi Ukraina bücetinde mudafaağa sekiz milliard dollar ayırıldı, bu içki mahsulatnıñ beş fayızından artıq. NATO aqqında bütün mifler olarnıñ añlaşmasını oquğandan soñ yañlış olğanı añlaşıla. Ve qayd etilecek daa bir şey, Rusiye de NATOnen işbirlik yapa, taraflar da 1997 senesi Ortaqlıq ve telükesizlik añlaşmasını imzaladı. Anna Romanovska, Halise Zinedin, UATV.